Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faslun yajibu ala man waqa'at minhu riddatun al-'audu fawran ila al-islam bin nutqi bi syahadatain wal igla'i amma waqa'at bihi riddah. ويجب عليه الندم على ما صدر منه والعزم على ألا يعود لمثله وقضاء ما فاته من واجبات الشرع في تلك المدة فإن لم يتب وجبت استجابته ولا يقبل منه إلا الإسلام أو القتل وبطل بها صومه وتيممه ونكاحه قبل الدخول وكذا بعده إن لم يعد إلى الإسلام في العدة ولا يصح عقد نكاحه وتحرم ذبيحته ولا يرث ولا يورث ولا يصلى عليه ولا يغسل ولا يكفن ولا يدفن وماله فيء. Wajib bagi orang yang murtad. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah tetapkan kita dalam Islam. Dengan segera kembali kepada Islam. Caranya kembali kepada Islam mengucapkan syahadatain, syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, dan mencabut diri dari perkara yang membuat dia tadi itu terjerumus dalam kemurtatan. Kalau dia karena bekerja di gereja, ya harus dia keluar. Alhasil yang menjadi sebab dia murtad, supaya dia angkat kaki mencabut diri. Dan wajib bagi dia untuk menyesali apa yang telah dilakukan sehingga menjadi orang yang murtad keluar daripada agama Islam. Serta berniat dalam hatinya tidak kembali lagi melakukan itu pemurtadan selama-lamanya. Baik itu murtad i'tiqad atau murtad tadi itu murtad atau murtad tadi itu murtad ucapan atau murtad perbuatan. Dan wajib bagi orang yang murtad untuk mengqadai daripada kewajiban-kewajiban syariat selama ia murtad yang ditinggalkan. Murtad 10 tahun, puasa 10 tahunnya itu Ramadan selama 10 tahun dia diqadai. Salatnya juga demikian. Bagaimana pahalanya? Pahalanya orang yang murtad ini sekarang murtad 10 tahun sebelumnya kan dia Islam, dia sholat itu dan nih terhapus. Nol lagi dia. Kalau dia masuk Islam lagi, nol lagi. Ada menyatakan nggak terhapus. Kalau kembali ke Islam jadi pahala lagi. Jadi pahala lagi. Tapi wajib untuk diqadai apa yang kewajiban-kewajiban yang ditinggalkan selama dia dalam keadaan murtad. Fa illam yatub, kalau dia tidak tobat, tidak masuk Islam lagi, wajabat istitabatuh, wajib untuk dituntut dia bertobat. Tobat, masuk Islam. Kalau enggak, satu di antara dua pilihannya. Wala yuqbal minhu, tidak bisa diterima kecuali ya ia masuk Islam atau dibunuh, mati. Orang yang murtad tidak diperkenankan lagi hidup. Kalau kafir asli diusahakan untuk jadi orang mukmin. Tidak boleh dipaksa. Tapi orang murtad wajib dipaksa. Wajib masuk Islam lagi atau tidak mati dia. Ini main-main nih. Jangan-jangan karena dunia. Karena kebanyakan orang murtad ini bukan karena keyakinan. Karena dunia. Bukan karena keyakinan. Ini nggak mungkin dong.
Rabbul Alamin diganti dengan patung itu. Nggak mungkin Rabbul Alamin diganti dengan manusia. Bukan keyakinan itu. Tapi itu adalah dunia. Karena dunia. Wa batala biha shaumuh. Menjadi batal dengan murtad tadi itu puasanya dia. Kalau dia lagi puasa, tengah-tengah puasa, murtad, batal puasanya. Batal puasanya. Wa tayammumu. Kalau dia murtad, tayammum, dia tayammum, kemudian dia murtad, batal tayammumnya. Wa nikahu. Demikian juga pernikahannya. Qabla dukhul, sebelum dia kumpul sama istrinya. Setelah dia nikah, sebelum dukhul, sebelum dia kumpul sama istrinya, murtad, batal pernikahannya. Masuk Islam lagi, ya diakad lagi. Wa kadza ba'dahu, demikian juga setelah dukhul, setelah dinikah, sudah berkeluarga ini, sudah kumpul, kemudian murtad. Batal akadnya in lam ya'ud ilal Islam fil iddah, kalau memang dia tidak kembali memeluk agama Islam selama masa iddah. Kalau dia kembali dalam Islam belum selesai iddahnya, maka nggak perlu diakad lagi. Kembali kepada akad yang pertama masih sah. Kalau qabla dukhul langsung batal nikahnya. Kalau sebelum kumpul nikah, sebelum kumpul murtad, batal. Tapi kalau sudah kumpul, ada saat itu iddah. Sebelum iddah dia kembali lagi masuk Islam, enggak perlu diakad lagi. Wala yasihu aqdu nikahi. Enggak sah akad nikahnya dia. Kalau misalnya selama dia murtad akad, walaupun dengan cara Islam, enggak sah. Atau mengakadkan, enggak sah. Ini putri saya mengakadkan. Angkah tuka wa zawat tuka, enggak bisa, enggak sah. Paham ya? Kemudian sembelihannya dia, wa tahrumu dzabihatu, haram sembelihannya dia. Karena dia bukan orang muslim. Orang yang murtad menyembelih haram, jadi bangkai. Wala yarith, dan dia tidak menjadi pewaris. Kalau orang tuanya mati, dia dalam keadaan keluar dalam murtad, dia nggak jadi pewaris, nggak termasuk ahli waris. Wala yarith, dan tidak memberikan warisan ya, kepada anaknya. Wala yuras, dan tidak diberi warisan. Orang kalau sudah murtad ini nggak bisa mewariskan, tidak juga dikasih warisan. Terus kalau dia tidak mewariskan, gimana hartanya? Masuk milik negara, milik Baitul Mal, jadi fai'. Jadi fai'. Wala yusalla alaih, nggak usah disolati, haram. Hukumnya kafir kok dia. Nggak usah disolati kalau mati. Wala yughassal, nggak usah dimadeni. Wala yukaffan, nggak usah dikafani. Wala yudfan, nggak usah dikubur, nggak apa-apa. Makan singa aja. Atau dibuat makannya anjing-anjing. Misalnya ini. Wa maluhu, hartanya adalah fai'un, menjadi milik negara. Hati-hati ya. Jadi berat sekali itu murtad ya. Lebih berat daripada kafir harbi. Lebih berat daripada kafir asli. Lebih berat daripada kafir asli. Kalau orang kafir asli masuk Islam nol semuanya. Enggak ada yang wajib itu digodoi, enggak ada. Nol semuanya. Minal bidayah, berarti mulai start dia dah. Dan ini dapat laporan baru. Ada satu tokoh agama yang sering adakan di desa-desa sekarang.
ngadakan doa bersama. Jadi ngundang pastor daerah situ, ngundang biksu daerah situ, ngundang tukang agama, diajari doa bersama. Di Pasuruan ini. Hati-hati. Hati-hati deh. Nabi itu menyatakan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu inti daripada ibadah. Ibadahnya orang kafir nggak bisa, nggak ada. Nggak diterima oleh Allah. Ibadahnya orang kafir ini nggak diterima, Pak, sama Allah. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu. Nggak diterima. Dan di akhirat pasti neraka. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Orang kafir itu ada di neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun." Orang-orang kafir, aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. Aku tidak beribadah apa yang kamu ibadah. Aku doa sendiri, kamu doa sendiri. Ada apa mengamini doa itu? Wala antum abiduna ma a'bud, dan kamu enggak perlu ibadah sebagaimana kami ibadah. Lakum dinukum waliyadin. Agama kamu sendiri, agama kami sendiri, lain. Ini gue bodoh ini. Ini bodoh, gitu loh. Ini kebodohan sebenarnya. Terus gimana toleransi? Kita ini harus toleransi, kita ini. Batasan itu adalah membuat toleransi. Orang Kristen ibadah sendiri. Orang Konghucu ibadah sendiri. Orang Islam ibadah sendiri, itu toleransi. Kita nggak mengganggu ibadahnya mereka, itu toleransi. Bukan berarti orang Islam ibadah dengan Konghucu, Konghucu ibadah dengan Islam. Itu nggak toleransi justru. Itu pengkaburan agama. Itu pengaburan agama. Kita ini dibatasi untuk toleransi. Nah, inilah. Kadang-kadang kita ini terjebak dengan kata-kata toleransi, akhirnya kita harus jadi murtad. Saya mau tanya, kalau ada orang minta, orang Hindu dalam doanya dia mohon, Tuhan Brahma, Tuhan Wisnu, Tuhan Siwa, berilah kami begini dan begitu, amin, gitu. Hati-hati loh. Kalau kamu mengikrari itu bisa murtad loh. Meyakini itu bisa murtad kamu. Setuju dengan itu bisa murtad. Orang Kristen yang menyatakan Tuhan Yesus, rahmatilah kami, misalnya. Hati-hati loh. Amin, gitu. Nah kalau orang Kristen amin kepada kita nggak ada masalah karena kita minta sama Allah Rabbul Alamin. Mudah-mudahan Allah berikan hidayah sama mereka, amin. Ya tidak apa-apa. Mudah-mudahan itu terjadi. Tapi kalau kita mengamini mereka apanya? Dan inilah ya, kata-kata toleransi kadang-kadang menjebak kita kepada kemurtatan. Kita nggak setuju kalau ada orang nyerang Kristen, orang Kristen di gereja lagi dia ibadah diserang. Nggak setuju kita. Orang Katolik, orang Konghucu nggak setuju. La ikraha fiddin, nggak ada paksaan orang harus masuk Islam. Tapi kalau kita mengkaburkan agamanya kita, mengikuti mereka nggak benar. Ini terjadi di Pasuruan. Dapat laporan saya dari MUI. Di daerah Nongko Jajar sana katanya ada beberapa desa diajak sama tokoh masyarakat untuk doa bersama. Oh, puy, kayak manakipan tadi. Kayak maulutan. Cek pedulinya gitu loh. Mau jadi apa gitu loh. Hati-hati ya. Nah, jangan percaya dengan orang yang model demikian. Hatta serbannya sahabat ledeng. Karena dia akan mengajari kamu untuk bisa keluar daripada jalur Islam. Dan itu adalah bahaya. Yang jadi taruhannya iman nantinya. Dan itu bisa mengakibatkan riddah. Bisa mengakibatkan kemurtatan. Bisa mengakibatkan kemurtatan. Nah, kita tidak memvonis orang-orang itu murtad. Tidak. Tapi kalau dia menyetujui dengan Tuhannya mereka. Dengan ibadahnya kepada selain Allah, memohonnya kepada selain Allah, murtad hukumnya, walaupun dia masih sholat.
walaupun punya pondok. Nggak benar, boleh. Kenapa begitu? Lihat bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mensikapi yang ngotot daripada orang-orang Nasara dulu. Apakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkompromi? Lah. Ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum fa nabtahil wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ayo. Kita adu aja. Ana minta sama Tuhan ana, bawa keluarga kamu semuanya, ana minta sama Tuhan ana, inti minta sama Tuhan kamu. Kita minta kepada Allah. Yang bohong, yang mengadakan penipuan supaya mendapatkan laknat Allah. Loh. Tegas kan? Orang-orang musyrik juga pernah ngajak kepada Nabi gini, Muhammad. Sekarang kamu ikut cara ibadahnya kami. Nanti kami juga ibadahnya kamu kita ikut. Supaya ada toleransi. Itu pernah diajukan di zamannya Nabi. Bagaimana Nabi? Turun surat Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum a'abiduna ma a'bud. Tekan lagi. Wala ana a'bidum ma abattum. Wala antum a'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Tuh lihat. Kita harus menjawab begitu. Ini sok pinter. Lebih dari Nabi nih. Allah ajarkan kepada Nabi begitu. Ini lebih dari Nabi. Dan itu terjadi ya. Ini laporan sudah sampai kepada saya dari MUI Kabupaten. Tidak boleh diikuti. Hatta Kiai top. Hatta Habib top. Tidak boleh diikuti. Hatta Ustadz top. Tidak boleh diikuti. Nah, itu bukan dol, bukan orang sesat saja. Nah, kalau begitu itu bisa mudil, bisa menyesatkan itu. Dan itu adalah bahaya. Ya, tolong kepada kaum muslimin untuk menyampaikan kepada yang lainnya yang mendengarkan ini, hati-hati dengan ajakan yang model demikian, karena itu sudah muncul. Dan itu di daerah pegunungan, daerah mana? Nongkojajar dan beberapa daerah. Dan itu adalah sangat bahaya sekali. Dan anak-anak Anda jangan sampai menimba ilmu yang demikian ini, tapi ilmu yang memperkuat iman dan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan ilmu yang justru mengkaburkan, akhirnya menjadi calon-calon anak yang murtad nantinya. Jangan sekedar titel yang dicari, tapi iman itu adalah penting. Karena Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan innallaha astafa lakumud dina wa la tamutunna illa wa antum muslimun, sebagaimana yang diwasiatkan oleh Nabi Allah Yaqub kepada anak-anaknya. Allah itu sudah memilihkan agama bagi kamu. Jaga dan jaga, jangan sampai mati kecuali dalam keadaan Islam. Mudah-mudahan Allah mempertahankan agama kita, iman kita, Islam kita dilindungi daripada segala yang membuat kita murtad dan keluar daripada ajaran Islam. Wallahu a'lam. دعنا قلبي يقولون ما بدا لهم وتذك بالله رب الخلائق ولا ترتجي في النفع والضر غيره تبارك من رب قدير وخالق فليس لمخلوق من الأمر هاهنا ولا ثم شيء فاعتمد قولا صادقين والرب
ربنا رب سواه وكلهم عبيد وتحت الحكم من غير فارق. نعم بعضهم ممن يحب ويرتضي لطاعته والبعض عاص ومارق. بتوفيقه صار المطيع يطيعه وخالف بالخذلان كل مفارق. فسل ربك التوفيق والعفو والرضا وكونا مع أهل الهدى والطرائق. رجال إلى الرحمن ساروا بهمة على الصدق والإخلاص من غير عيق. فنالوا الذي كل المطالب دونه فلله من عيش كريم ورائق. دنو وتكريب وأنس بحضرة مقدسة في منتهى كل سابق. فآهن على عيش الأحبة كمساء عليه وكم دمع على الخد دافق. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا
مع للقتل أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واغفر واستر أنت أكرم من ستر من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم. فتح رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وصحبه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أهل بيت رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين وتابعيهم من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لا سيما خلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدنا حسن حسين وسيدنا فاطمة الزهراء وخير القرى عشر الله سيدنا حمزة العباس سيدنا علي الزليم محمد باكر سيدنا جعفر الصادق موسى الكاظم علي الغريدي محمد الرومي عيسى النجيب سيدنا مهجر الله حمد عيسى وابن عبيد الله والمثل علي وسيد العظمة في مدمج سادتنا الأبي علي عبد الرحمن السقاف وأسر أفريه بكر السكران وابن علي وشهاب بن جد بن عبد الله الأسر الأكبر وابن بكر علي الشيخ محمد جمال محمد العلي ثم المحضار علي بن الرحمن أحمد يسمى رماه فخر بن بكر بن سالم وأخي بن سالم الرحمن محمد بن العرش يوسف بن عبد الحسن وابن عمر أحمد محمد الحبشي الصحابي والشعيب ثم إلى قرب رباني والغدا الصمداني شاب القدر الجيلاني بالحسن الشاذلي وابن مدين المغربي وشعب ثم إلى روحي أما أئمة المسلمين المفسرين والمحدثين والفقهاء والعلماء العاملين أجمعين ثم إلى قبل إشادة الحداد ثم إلى عبد الله بن سنطار وأخي طاهر ثم إلى رقد بن علي بن محمد بن حجيج الإسلام بحمد محمد الغزالي ثم إلى أرواح أولياء 9 خصوصا أولياء هذه البلدة وصلاحها ثم إلى رسول الله حاضر المقام الحبيب جعفر بن شهر السقاف سيد الرزق ووصول المغفر عيمة ومن حضر في هذا من جاء سابقا ولاحقا من شرب الكرام وشكد الكهف من شرب النية ووالدينا عليكم وواتنا وواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله تغشر المغفر من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وفتح علينا وعليكم الإسلام والإيمان يحيينا عليهما توفانا عليهما بعد عمر طويل في طاعته في لطف وعافية وأن الله سبحانه وتعالى هدينا والمسلمين أجمعين وأكفنا أيام شر المودين وشر الحاسدين وشر الكافرين وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم من أهل طاعته وأهل عبادته ويمن علينا ومن على عباده الصالحين تكرم علينا مثل ما تكرم عليهم ويعطينا مثل ما أعطاهم ويبلغنا مثل ما بلغهم ويغفر الذنوب ويستر عيوب فرج الكروب يسر القلوب ويقضي كل الحاجة والمطلوب وجل الحبيب المحبوب على هدينا كلنا صالحة ومن السلف هم الآباء ومن نوى الصالحون ومن نوى صاحب الوقت في مثل هذه الجلسة وفي مثل هذه المناسبة نويناه ومثل هذه الساعة نويناه وقصر قصرناه وطلب طلبنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله.